San iscáil scáil ansa, úsáideadh mé an breis an Screencastify ar Google Chrome chun Aiseolas Amhairc ó thuair do Ghailtaí. Ligean Screencastify de bhúntóirí, cearthóg físe sús le 5 nómas a chruthú. An san is féidir nascaí thula chuig na Ghailtaí chun an chearthóg a rointló gan stró. Sa sampla san níos ansa, tuairisc mé Aiseolas Amhairc sa grúpa a chruthú cóirilóthar ar Google Slides. Bhín Aiseolas éifiachtach nuair atá sé ábhartha agus fiúntach don dalta, nuair bheallann sé ort an dalta agus nuair atá sé nascatha le tarthaí fáilme an ceachta. Ar dús ba bhailim an breisián a Aiseoil, mar sin ní mór an dagadí sipa Google Chrome ar lína agus cuaird a chéanamh ar Screencastify. An san nuair atá le gáilte isteach mo chuntas Google, brúmar add to Chrome agus add extension chun an breisián a chuir leis an mar breisián hús an sa. Seo an cóirilóthar a chraithigh na páistí le chéile ar Google Slides. Funas úsáideas an taisce trochtaine in Google Classroom chun roinnt Aiseolas téacs a thuairtóibh mar gheall ar hena féin. Ba bhailim físeán a chruthú anois, mar sin ní mór an deilbhín Screencastify a aimsiú ar mar breisián agus brúar. An chéadúir úsáideann tú an breisián sa ar fuair le gáil isteach le do chuntas Google. An san tá spáin Foireann den níos an dis. Beag tú an rá chlór agus náis chuig de chean tafadaí de ógraí agus de hocratha a eiscint, nó tafada íanamh don chrúsín at fearsálaí, de bhór iesca nó de cheamar gréasán a bháin. Ar dús le spánig méid an is feim a bhaintas an geamar gréasán chuige sa, cin tóg méid bhfuil an microfón ceart agus an ceamar ceart ránathe gom. Tá rán a breise go an sa chuma mar dhealar amad a bhar chuir ag cuairbh síos más mílam. An san nuair bhrúmar a cuairt deacaí an ceamar gréasán ar siúl agus dúirg mé Aiseolas Amhairc na Daltaí. Má sibh hamáis agus híle tá an tionscna sa arás, tá nína sean nach import na seanna roimhe go mórlam, an bhéadach sibh sleanna a bhána a chruthú manis faoin fergan na bhórsta bhíon. Nuair bhrún tú stop as glófar clúisín eile uach féin, sa clúisín sa beag tú nán an físeán a hennim. An físeán na bhara, an tead látharú, nascin rointe a chópáil, an físeán a roint díreach go Google Classroom, ailsiú ar YouTube, chót ar abba áilt le chuir seach chud a híomh gréasán féin. nó slódáil, ligean na ránna eile an sadais heola mar rifost nó cód QR a chinúnt. Sa chása chópáilthigh mé an nascin rointe as chuirthigh mé leis an gcóirilóthar ar chraithigh na páistí mar nóta trochta. Ceapim go gcuirfidh mé isteach an sa é. Is féidir le mé a chuirteach mar nóta trocht de príomháideach chomá manas go mbeadh na páistí nán féchann siar níos déanaí. Is féidir an úsáid a bhaint as uirlisí líneacht ar Screencastify chomá. Cabhaíonn na hiorlisí saling Aiseolas níos cuimsí agus níos éifeachtaí a thuirt, tuis go ligeann si doing tarraingt ó scríomhar an scála nuair atá míad a caint. Más míling é seo dhéanamh ní gách brú an geilbhín sa bhara breisián. An uair sa ranú mé clúisín an bhrásolaí, cin tóid go an microfón ceart agus an ceamar gréasán ceart ránathaing agus brúthaimid record. Is fiúdid de cheamar gréasán a labú, mar ar roiig leat cumarsáid níos éifeachtaí a dhéanamh le do Ghailtaí dá bhór. I cuairbh trí heicint? Sa chúna ag banan scáileáin ar héadú le bheith lé, cíimiid bhfuil rointear le siar fáil. Tám chun an peanna úsáid é ágáil dearg agus tasniú a caint. Dí a hamáis agus híle, ar bhís le bheith dhéanú bhfuil an iarraig sa fíor, mar nílam lán chinnte go raibh éire mar chuid imprach na seanna rómha. Go raibh maithagwaibh. Is féidir an tafada a stoppa agus a ríis as glíseú a glúisí nua é. A ríis cópálaigh mé an nascin rointe agus raithaigh mé ar náis go dtí an cóirilóthar. An san ní le déanamh a gom ach an nótar trochta sa aibhsiú. Brú ar dhéisiir agus an Aiseolas Amhairc a gramú isteach an sa. Mar achas gur, mar chorthaimid Aiseolas Amhairc na Ghailtaí ar bhíonn an Aiseolas níos ábhartha is níos fiúntí dóibh agus meallann sé an nóir níos fearr dá bhór. Ligean Screencastify de sé seo dhéanamh gan stró agus ní amach uirlis tafada scáileáin a bháin. Tá go leor eile ar nó slúm agus Screencast-O-Matic ar fáil é bríonnar chlianach súlar seo chomá.